mavɔmavɔ ni wa alɔgɔ nukun ɖokpo mitɔn lɛ. Zanzan din ɔ, mi ɖo gbe mitɔn se wɛ zanzan din gbɔn nɔvi mitɔn, yɔkpɔvu mitɔn, vi mitɔn Kpodanho Brice nu mɛ, sin agun Cité de Jéhovah tɔn ji. Mawu mavɔ ni gɔ alɔ nukun ɖokpo mitɔn lɛ. Zanzan din ɔ, mi wa zanzan din bo na sixu kɛ nu do xota ɖe ji nyɛ kpɔn kpo zanzan din. Bɔ xota mɔnkɔtɔn ɖiɖɔ nyɛ kpɔn kpo zanzan din ɖɔ nu nyanya kpo ɖagbe kpo e ma yin Mawu gɔn kɔn nɔ gosin a. Aleluya. E ɖɔ nyanya o, ɖagbe o, Mawu gɔn mɔnkɔtɔn bǐ nɔ gosin. Mawu mɛ vo ɔ, nu nyanya ɖebu si wa gbɛtɔ sin gbɛzan mɛ a. Mawu mɛ vo ɔ, ɖagbe ɖebu ka si wa gbɛtɔ sin gbɛzan mɛ a. E xlɛ ɖɔ nu nyanya na wa bɔ ɖagbe na wa, Mawu gɔn bǐ kpí nɔ gosin. Gbɛtɔ wɛ nɔ ɖɔ xo na, bɔ xɛsi nɔ ɖi, bɔ nɔ hwetɛnu mɔ ka jɛ do, nɛ e ka blo gbɔn. Amɔ Mawu mavɔmavɔ e ɖo ɖɔ mi ɖɔ xo ɖe Mawu mavɔmavɔ xɛsi ɖi kpɔn gbeɖe a, ɖo etɛwutu, ɖo e ko tun co nɔ wa jijɛ wɛ. Aleluya. E wɛ zɔn mɛ mɔ ɖɔ ye xa wema ɖe nyɛ kpɔn kpo zanzan din, bɔ wema mɔnkɔtɔn e xa mi, wema nukɔntɔn e xa mi ɖo Lamentation mɛ. Avigbe Jérémie tɔn mɛ ɖo Lamentation 3, bɛsin 31 à 39. Mɛ mɔ ni zɔn mi. Car le Seigneur ne rejette pas à toujours. Ah, Jérémie ɖiɖɔ nyɛ kpɔn kpo ɖɔ Mawu mavɔ nɔ gbɛ mɛ ɖ'ayi kaka sɔ yi kpɔn gbeɖe a. Mawu mavɔ tɛ sin xomɛ do we ɔ, e ɖɔ ayi ɖokpo na hɔn bɔ e na dɔn ɖo wu jɛn wɛ, oui. Mais, oui, lorsqu'il afflige, oui, il a compassion selon sa grande miséricorde. Ah, nu e ka sɛ nu nyanya sɛ do mɛ bɔ e ɖo wuvɛ se bo ɖo ale na bo ɖo avi ya bo ɖo ayi jɛ wɛ ɔ, e nɔ wa ku lɛblanu mɛ jɛn wɛ, oui. Car, oui, ce n'est pas volontiers qu'il humilie. Ah, ɖo Mawu mavɔ e nɔ jlo tɔn wɛ nɔ zɔn bɔ e nɔ ze gbɛtɔ hwe a. E nɔ Mawu nu ɖo jlo ɖɔ mɛ lɔ jlo ma do wiɛ, ma ze sɔ hwe ɖo gbɛtɔ sin kɔn, nu gbɛtɔ ni ku ɔ, e nɔ jlo tɔn wɛ a. Amɔ e nɔ ɖo jlo bo nɔ ze gbɛtɔ sɔ hwe bo na do wa azɔn xa gbɛtɔ. Aleluya. Ɖo mɛ ɖebu ɖe ɖo gigo mɛ ɔ, Mawu si nɔ wa azɔn xa mɛ mɔnkɔtɔn a. Mɛ ɖo goyi mɛ ɔ, Mawu si nɔ wa azɔn xa mɛ mɔnkɔtɔn a. Mɛ ɖo gufifɔn mɛ ɔ, Mawu si nɔ wa azɔn xa mɛ mɔnkɔtɔn a. Amɔ e nɔ Mawu mavɔ ze mɛɖe sɔ hwe ɔ, e ɖɔ e yin jlo tɔn wɛ a. Amɔ e nɔ blo mɔ bo na do wa azɔn ɖo gbɛtɔ mɛ wɛ zɔn, oui. Et qu'il afflige les enfants des hommes. Ah, nu e ɖo ya do nu gbɛtɔ, ya do nu gbɛtɔ lɛ sin vi wɛ ɔ, c'est que e nɔ jlo tɔn wɛ nɔ zɔn a. Amɔ e na do wa azɔn ɖe ɖo vi tɔn lɛ sin gbɛzan mɛ nɔ zɔn, oui. Quand on foule aux pieds tous les captifs du pays. Ah, nu kɛntɔ ka ɖo ya do nu e yin tovi lɛ wɛ, oui. Quand on viole la justice humaine à la face du Très-Haut. Ah, nu nu e hwɛjijɔ ka ɖo te, mɛ yin hwɛjijɔ, mɛ yin dodowatɔ, nu kɛntɔ ka ɖo ya do ni wɛ ɔ, Mawu ɖe ɖo aga klɔn mɔ ce, oui. Quand on fait tort à autrui dans sa cause. Ah, hwɛ mɛ yin hwɛjijɔnɔ, bɔ kɛntɔ fun ɖo ya do nu wɛ, bo ɖo hwɛ agɔglɔ ɖo kɔ nu wɛ, bo ɖo xokpa ɖo kɔ nu wɛ, sɔ mɔ anyi xomɛvɔnɔ, ɖo etɛwutu, ɖo a ze gbeta wa jlo Mawu tɔn, bɔ gbɛtɔ fun bo vlɛ ko caklo tutu wɛ, bo ɖo hwɛ agɔ do wɛ ɔ, e ɖɔ Mawu klɔn mɔ sɛ do wɛ ce, oui. Le Seigneur ne le voit-il pas? Ah, Mawu klɔn mɔ nu mɔnkɔtɔn bi wɛ ce, oui. Qui dira qu'une chose arrive? Ah, nu e ka ɖo jijɛ bi xwi ɔ, mɛ ka sixu ɖɔ nu le ni jɛ? Sans que le Seigneur l'ait ordonné. Nu Mawu ma ka ɖɔ a, mɛ ka sixu ɖɔ ni jɛ? Mawu wɛ nɔ ɖɔ hwɛ cobɔ nu mɔnkɔ bi xwi nɔ jɛ. Nu e nɔ jɛ ɖo gbɛtɔ sin gbɛzan mɛ ɔ, Mawu mavɔ ma yi gbe a, e nɔ jɛ kpɔn gbeɖe a. Egbe din ɔ, c'est que Mawu mavɔ ma yi gbe nu mɔtɔ ɖe a. E tɛ si mɔ mɔ ɖo a. Egbe nɔ gbɛtɔ gege nɔ ze ganjɛ tɔn ɖo nu mɔtɔ ji. Mawu mavɔ ma ka yi gbe a. Nu mɔtɔ etɛ ka sixu mɔ? Mɔtɔ gege ɖe bɔ e nɔ biɔ goyi mɛ. An ko ɖo finɛ wɛ ɔ, na ko ɖɔ ni se a. Nu ko finɛ wɛ ɔ, ce vɛ mɔ ɖo finɛ a. A tɛ ɖo finɛ, etɛ a si blo? Nu Mawu mavɔ ma ɖe gbe tɔn nu we bo hun xlɛ we a, etɛ a ka sixu mɔ? Kpɔn Elize sɛ do bo. Elize mɔnkɔtɔn, e ɖɔ nawe mɔnkɔtɔn ɖe xo ɖɛ na nawe mɔ vi bo ji ɔ, e ɖɔ na mɔnkɔtɔn vi tɔn wa ku. E bɛ zun mɔ xweyingbe Elize gɔn. Elize mɔ ɛ sɛ do zɔ, e ɖɔ nu Gehazi ɖɔ nawe lɛnkɔtɔn ɖo wuvɛ mɛ. Amɔ nu ɖe gbigbɔ wɛ ɔ, Mawu ce ka ze hwla do mi. Aleluya. Elize ɖe yin azɔnwatɔ Mawu tɔn bo yin numɔtɔ ɖaxo ɔ, nu ɖo jijɛ gbɛtɔ gbɛzan co e mɔ a, ɖo etɛwutu, Mawu wɛ ze hwla de. E ɖɔ Mawu ma ka ɖɔ nu we a, etɛ a ka si mɔ? Egbe ɖa mɔ numɔtɔ gege nɔ ɖo goyi mɛ. Etɛ, nu ko finɛ wɛ ɔ, nu ko finɛ, a tɛ finɛ, a si blo nuɖebu a. Mawu wɛ nɔ yi gbe wɛ cobɔ nu jijɛ wɛ nɔ gbɛtɔ nɔ tunwun, oui. N'est-ce pas la volonté du Très-Haut que viennent les maux et les biens? Ah, e ma yin Mawu sin jlo mɛ wɛ nu e yin wuvɛ kpo nu ɖagbe kpo ko nɔ gosin a? Aleluya. Mawu sin jlo mɛ nu e yin wuvɛ kpo ɖagbe kpo bi nɔ gosin o. E yin gbɛtɔ gɔn wɛ a, oui. Pourquoi l'homme vivant se plaindrait-il ? Bɔ etɛ sin vo wɛ gbɛtɔ kɔn sa? Egbe ɖe mɛ mlɔ mi ɖo vɛ mɛ egbe din ɔ, gbɛtɔ nɔ vo sa wɛ, comme si ɖi Mawu wɛ ɖo titafu yɛ ɖɔ. Gbɛtɔ nɔ vo sa ɖi ɖɔ, c'est que Mawu ɖe gɔn wa, e nyi agɔ bɔ e lɛ vɔ jɛ ɖɔ. E ɖɔ nɛ gbɔn gbɛtɔ kɔn nɔ vo sa wɛ gbɛmɛ, oui. Que chacun se plaigne de ses propres péchés. Merci. Deuxième lecture. 1 Pierre 1, mi na xa verset 7 ɔ. E ɖɔ amɔ mɛ ɖokpo ɖokpo ɔ ni yavi ɖo hwɛ tɔn sin ta mɛ, ɖo hwenu ɖe nyanya wa, a na yi jijɛ ma kan mi ɖɔ nɛ zan gbɛ ce gbɔn wɛ n ka ɖe ɖo Mawu mɛ, bɔ ovɛ lɛnkɔtɔn, nu nyanya lɛnkɔtɔn gbɛzan ce ji. Nɛ wɛ n ka ɖo Mawu sin azɔn wa gbɔn wɛ, e wɛ zɔn mɔ ɖo ovɛ lɔ mɛ a? Nɛ wɛ n ka ɖo, afɔ tɛ ɖe wɛ n ka ɖe ɖo gbɛzan ce mɛ, bɔ wa ɖo ovɛ lɛnkɔtɔn mɛ? E ɖɔ que chacun se plaigne de son propre péché. C'est que mɛ ɖokpo ɖokpo ni jijɛ ayi bo kpɔn ɖɔ hwɛ tɛ wɛ n ka hu, nɛ zan gbɛ ce gbɔn ka ɖe, nɛ wɛ n ka ɖo xo ɖɔ gbɔn wɛ ɖo agun tɛntin ɔ, nɛ wa gbɔn n ka ɖe agun tɛntin. Alléluia. Afin que l'épreuve de votre foi. N jawe. Egbe jɛ mɛ amu lɛ kun sɔn mɔ, nu vɛ ɖe na wa wa, gbɛtɔ jɛ hwɛ do Mawu ji, gbɛtɔ jɛ hwɛ do azetɔ ji, gbɛtɔ jɛ hwɛ do nukɔntɔ ji, agun nɔ aze wɛ ɖa mɛ, agun nɔ azetɔ ye mɛ, o charge ɔ le wɛ mɛ, e tun mɛ ɖe a mɛ, mɛ jɔ mɛ lɛ wɛ tun, o mɛ le wɛ tun, nu ɖokpo mi tun nɛ. Alors que nu mɔnkɔtɔn na wa jɛ wɛ, e wɛ zɔn Jésus Christ na titɔn, a kpɔn mi na xa ɖo Jean 16 verset 33 mɛ, e ɖo ɖiɖɔ David tɛn bo ɖɔ tɛ, e ɖɔ ma ɖɔ xo jɔ xo mi a, e ɖɔ mi na mɔ ovɛ ɖo gbɛ lɔ mɛ. E ɖɔ ovɛ na wa, tagba na wa, linkpɔn na wa, avi na wa. Amɔ mi kpankɔn. Ɖo tɛ tu ɖo nyɛ ko ɖu ɖo gbɛ ji ɔ, midɛsu mi a ɖu ɖeji jɛn wɛ. Alléluia. E xlɛ ɖɔ tɛ, e xlɛ ɖɔ mi gbɛ kpo mi nɔ kpo ɔ, ovɛ na wa jɛn wɛ. Nyanya na wa cɔ ɖagbe ɖesu na wa. Bɔ hwenu nyanya wa, e wɛ mɛ nyi Mawu tɔn wɛ Mawu ɖesu nɔ tun. Alléluia. Ɖo aze asu kpo asi kpo xɔ mɛ ɔ, e ɖɔ hwenu ɖe kwɛ ɖe wɛ asu, e nɔ tunwun ɖɔ asi e yi wan asu tɔn a. Amɔ hwenu ɖe sunnu ɖo ovɛ mɛ ɔ, e wɛ a tunwun ɖɔ nyɔnu lɔ yi wan asu tɔn kpo ma wan asu tɔn kpo a na tunwun. Alléluia. E xlɛ ɖɔ hwenu ɖe ovɛ ɖe ɔ, e wɛ mɛ nyi Klisti tɔn lɔ Klisti nɔ tunwun. E wɛ zɔn agbɛ kpo alɔn kpo ɔ, ayi se nɔ nyanya na wa jɛn wɛ. Bɔ nyanya ɖe Mawu ɖe gbe bɔ e nɔ wa, e ɖɔ nyanya na wa, bo na hɛn gbɛ towe gble wɛ a. Amɔ e nɔ wa, bo nɔ kpɔ Mawu nɔ kpɔn nuɖe lɛ sɛ do wɛ. Alléluia. E wɛ zɔn bɔ Jesu Klisti tɔn, co na ɖiɖɔ ɖe David tɔn ɖɔ ɖo Jean 16 verset 33 mi na xa. E ɖɔ tɛ, e ɖɔ mi gbɛ kpo mi nɔ kpo mi kpankɔn, ɖo ovɛ na wa, tagba na wa, amɔ mi kpankɔn ɖo nyɛ ko ɖo yɔ mɛ ya ɖu ɖeji jɛn wɛ. E wɛ zɔn Pierre, hwenu ɖe Pierre wa yi se ɔ, o ɖiɖɔ, hwenu ɖe Pierre wa jɛ azɔn Mawu tɔn wa ji ɔ, e wa ɖiɖɔ nu David lɛ bo ɖɔ tɛ, oui, verset 7. Afin que l'épreuve de votre foi. 1 Pierre 1 verset 7 xa mi ɖe. E ɖɔ Pierre ɖiɖɔ bo ɖɔ tɛ, oui, mi zɔn mi. Plus précieuse que l'or périssable, oui, qui cependant est éprouvé par le feu, oui, ait pour résultat la louange, oui, la gloire et l'honneur, oui, lorsque Jésus-Christ apparaîtra. Merci. Pierre xo etɛ ɖɔ nyɛ kpɔkpɔ Pierre ka ɖe. Pierre ɖiɖɔ ɖɔ mi ɖo ovɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ gbɔn wɛ, mi ɖo tagba tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ gbɔn wɛ, mi ɖo linkpɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ gbɔn wɛ. Amɔ nu mɔnkɔtɔn mi gbo wɛ, nu e na kpɔn nuɖiɖi mitɔn sɛ do wɛ. Alléluia. E ɖɔ nu mɔnkɔtɔn mi gbo wɛ, nu e na kpɔn nuɖiɖi mitɔn sɛ do, bɔ nu nuɖiɖi mitɔn e xɔ akwɛ gan sika. E ɖɔ nuɖiɖi mitɔn xɔ akwɛ gan sika. E ɖɔ nu mɔnkɔtɔn jijɛ wɛ, nu e na ɖo te nuɖiɖi mitɔn kpɔn wɛ. E ɖɔ mi kpɔn sika sɛ do bo. Sika nu xɔ akwɛ wɛ nyi, bo kan gble cɛju mɛ. Sika mɔnkɔtɔn, nu a mɔ sika ɔ, etɛ nɔ hwɛ nyi ze bo ze bɔ ba gladi na a na gbɛ. Ɖo etɛ tu sika nuɖe wɛ nyi. Ba mɔ le ke e nɔ ze fitɛ, cobɔ sika na sika jɔ sika, e nɔ ze sɔ ɖo zo mɛ. E miɔ ɖe miɔ flɔ akan sin miɔ wɛ a, ana e nɔ flɔ fu ɖaxo wɛ, bo nɔ ta zo bɔ e nɔ hɛhɛ, bɔ e nɔ ze sika ɖe mɛ, bɔ e na nɔ zozo ma nɔ miɔ nu, kaka bo na sisi, bɔ nu e ko nyi déchets bi na gosin e mɛ lo. Cobɔ sika jɔ sika na tɔn. Alléluia. Ɖo etɛ tu, cobɔ na sika jɔ sika, e ɖo na ze gbɔn zonu, bo na ze gbɔn vɛ ma na wa azɔn tɔn kaka co etɛ, cobɔ na sika jɔ sika. E wɛ zɔn ɖɔ mi ɖesu ɔ, nuɖiɖi ɖaxo ɖe mi ɖo ɔ, e hu gan sika mɔnkɔtɔn. Amɔ co e nɔ tɛnkpɔn gbɔn wuvɛ nkɔnkɔ lɛ mɛ, bo na do kpɔn le ke mi ka sixu mɔ gigo Mawu tɔn a ji. E ɖɔ hwenɛ mi ɖu ɖeji gbɔn nuɖiɖi mitɔn lɛ dali ɔ, e ɖɔ hwenɛnu wɛ Klisti na sɔ mi sɔ su. E na mla mi, bo na ɖo yɛyi gbɛzan mitɔn wu. Alléluia. E xlɛ ɖɔ sika ɖe gbɔn wuvɛ mɛ ɔ, cobɔ sika jɔ sika, mi mɛ yi sɛn lɛ su ɔ, mi gbɛ kpo lɔn kpo ɔ, nyanya ɖe lɛ na wa jɛn wɛ, bɔ nyanya mɔnkɔtɔn ɖe wa, e na do kpɔn nuɖiɖi mitɔn sɛ do wɛ. Bɔ hwenɛ mi li do nuɖiɖi mɛ bo ɖo ɖuɖeji ɔ, e ɖɔ hwenɛnu wɛ Klisti na mla mi, hwenɛnu wɛ Klisti na sɔ mi sɔ su, bo na ɖo yɛyi gbɛzan mitɔn wu. Aleluya. Etɛ biɔ mi Klisti, e xlɛ ɖɔ nyanya na wa, amɔ mi ni hɛn nuɖiɖi ɖo hwelɛ bixwi nu, bo sixu wa mɔ ɖuɖeji. Aleluya. E wɛ zɔn nu a kpɔn agun mitɔn sɛ do ɔ, mama wɔ tɔn ɖo tɔ mitɔn Shɔfa ji. E ɖɔ tɔ mitɔn Shɔfa ɖɔ gbɛtɔ ɖo sinsɛn mi ɖo agun lɛ mɛ alɔkpa alɔkpa. Amɔ hwenɛ wuvɛ kpɛɖe wa nu ye, nu ma do kpɔn yise yetɔn sɛ do ɔ, e ɖɔ gege yetɔn nɔ lɛkɔ, bo lɛkɔ ɖido fitɛ? Nuwatɔ lɛ xwe. Ye nɔ lɛ ɖido vodunsɛntɔ lɛ gɔn. Bɔ nu e wa ku ɔ, alindɔn etɔn sɔ nɔ mɔ alindɔn etɔn a. Enɛ tɔn tu ɔ, na gbɔ sɛ we do, bo na ze agun ɖe gbɔn ji towe. Nu ma si gbɔn fɛn hwlɛn gbɛtɔ lɛ gan. Aleluya. Mi na mɔ mama ɔ sɛ agun lɛnkɔtɔn sɛ do, bo na hwlɛn gbɛtɔ lɛ gan. Mama ɔ ka nɔ fi ɖe bo ɖɔ tɔ mitɔn Shɔfa ɖɔ, eyin ɖɔ gbigbɔ sin agun jɛte ɔ, wuvɛ sɔ na kpɔn gbeɖe a, ɖɔ kpɔn gbeɖe a. Aleluya. Nu Jesu ɖɔ David ɖɔ mi gbɛ kpo mi nɔ kpɔ tagba na wa, e xlɛ ɖɔ agun lɔ tɛ jɛte ɔ tagba na wa jɛn wɛ. Wuvɛ na wa jɛn wɛ, linkpɔn na jɛ wezun, avi na alɔ kplata na wa jɛn wɛ. Amɔ nuɖiɖi towe na zɔn bɔ e na sixu tunnu, a na dɛkpɔ ma dɛkpɔ, nuɖiɖi towe na zɔn. Aleluya. E wɛ zɔn zanzan din ɔ, mi na ɖɔ xo mi ɖo xogo ɛnɛ ji zanzan din. Mi na ɖe nukplɔnmɛ ɛnɛ sin xota lɛnkɔtɔn mɛ. Ɖo mama ɖɔ nyɛ gɔn nyanya kpo ɖagbe kpo bixwi nɔ gosin. Bɔ mi na ɖe xogo ɛnɛ sin mɛ. Xogo nukɔntɔn ɖɔ nyanya ɖe lɛ tin bo nɔ wa, bɔ Mawu nɔ gbɔn nyanya mɔnkɔtɔn lɛ mɛ, bo nɔ ɖe gigo tɔn xlɛ gbɛtɔ sin gbɛzan mɛ. Aleluya. Wegɔ wɛ yin ɖɔ nyanya ɖe lɛ nɔ wa, bɔ Mawu nɔ kpɔn gbɛtɔ sin nuɖiɖi sɛ do. Atɔngɔ, Mawu ɖɔ wuvɛ ɖe hugan vi ce lɛ ɔ, na lɔ ma sɛ do kpɔn gbeɖe a. Ɖe ɖɔ nyanya Mawu wɛ nɔ sɛ do, ɖagbe Mawu nɔ sɛ do, amɔ nyanya biɛ Mawu nɔ sɛ do vi tɔn lɛ a. E ɖɔ Mawu kpɔn mɔ ɖɔ nu lɛnkɔtɔn, wuvɛ lɛnkɔtɔn hugan vi tɔn, e ɖɔ emi kun na ma sɛ do kpɔn gbeɖe o. Ɛnɛgɔ, nuwanyido mitɔn ɖesu nɔ zɔn bɔ nyanya nɔ wa gbɛzan mitɔn ji. E wɛ zɔn wema nukɔntɔn e xa mi ɔ, dernier verset mi na xa. Dernier verset ɖɔ que chacun se plaigne de ses propres péchés. Nuwanyido mitɔn nɔ zɔn bɔ nyanya ɖe lɛ nɔ wa. Mama ni gɔ alɔ kpɔkpɔ mitɔn lɛ. Nukɔntɔn ji mi na kɛ ɖɔ, mi ɖɔ nukɔntɔn, mi na xa ɖo Jérémie 32 mɛ. Verset 6. Nukɔntɔn mi ɖɔ, nukɔntɔn ɖɔ, mama nɔ yi gbe, bɔ nyanya ɖe lɛ nɔ wa, bɔ gbɔn nyanya sin tɛnmɛ ɔ, e nɔ wa ɖe gigo tɔn xlɛ. E wɛ zɔn mi na yi nukplɔnmɛ ɖe ɖo Jérémie gɔn, ɖo Jérémie ɖo Lamentations avi ya ma wɛ. Amɔ nuɖe lɛ jɛ kaka bɔ Jérémie ɖo ale na wɛ, oui, mi zɔn mi. Jérémie 32, verset 6. Jérémie dit, Ah, Jérémie wa ɖɔ gbe ɖokpo bo ɖɔ, oui. La parole de l'Éternel m'a été adressée en ces mots. Ah, mama wa ɖɔ mi gbe ɖokpo bo ɖɔ. Voici l'Amaël. Ah, e ɖie atavi towe sin vi Amaël na wa gɔn towe, oui. Fils de ton oncle Shallum. Oui. Va venir auprès de toi pour te dire. Ah, e na wa gɔn towe bo na ɖɔ nu we ɖɔ, oui. Achète-moi, achète mon champ qui est à Anathoth. Ah, e ɖɔ atavi towe sin vi na gɔn towe bo na ɖɔ nu we ɖɔ un ɖo gle ɖe ɖo Anatɔtu, kɛnklɛn wa xɔ gle mɔnkɔtɔn ɖo asi ce. Car tu as le droit de rachat pour l'acquérir. A ɖo hwɛ Jérémie ɔ, ɖe mi ko yin kukan kpo bo yin famille ɖokpo ɔ, hwɛ wɛ jɛ xa bo yin mɛ na xɔ mɔnkɔtɔn. Mawu ɖɔ xo mɔnkɔtɔn na Jérémie wɛ. Hwenɛ Mawu ɖɔ mɛ Jérémie tlolo le gudo ɔ, etɛ wɛ jɛ? Et Hanamaël, fils de mon oncle, vint auprès de moi selon la parole de l'Éternel. Hwenɛ Mawu ɖɔ mɔ nu Jérémie le tlolo gudo kpɔn, nyavi mɔnkɔtɔn wa nugbo, e wa Jérémie go bo ɖɔ Jérémie ɖɔ, oui. Dans la cour de la prison, oui, et il me dit, oui, achète mon champ. Ah, nyavi wa Jérémie go nugbo bo ɖɔ Jérémie ɖɔ, ɛ, din ɔ kɛnklɛn wa xɔ gle ce, oui. Qui est à Anathoth. Ah, gle ce ɖe ɖo Anatɔtu, kɛnklɛn wa xɔ gle mɔnkɔtɔn. Dans le pays de Benjamin. Ah, ɖe ɖo kukan Benjamin tɔn sin ayikungban ji e. Car tu as le droit d'héritage et de rachat, achète-le. Ah, ɖo hwɛ mɛ ɖokpo ge ɖo acɛ ba hɛn na xɔ gle mɔnkɔtɔn. Alléluia. Cobonu nyavi mɔnkɔtɔn na ma mɔnkɔtɔn na wa, Mawu ko mɔ nukun jɛ ayiha tɔn mɛ sɛdo. Bɔ gle ɖe sa gbe e ja biɔ, Mawu ko tunwun bi sɛdo bo ko ɖɔ Jérémie. Bɔ nuɖe Mawu e ɖo na ɖɔ bi xwi ɔ, Mawu ko ɖɔ bi xwi Jérémie cɔ nyavi mɔnkɔtɔn wa. Bɔ e xlɛ yaya, e nɔ ko xlɛ que Mawu ma ma yi gbe ɖe a nɔ nu amɛ sin gbɛzan kpɔn gbeɖe kpɔn gbeɖe a. Alléluia. Hwenu ɖe nyavi mɔnkɔtɔn bɔ gle Zemi xɔ gle nugbo, Zemi xɔ gle nugbo, bo ze kwɛ jo nugbo. Amɔ hwenu Zemi xɔ gle gudo lo ɔ, gle mɔnkɔtɔn mɔ ɖɔ Zemi ni xɔ, gle mɔnkɔtɔn lɛ va hɛn wuvɛ na Jérémie. Alléluia. Bɔ Jérémie jɛ avi ya ji ɖo verset 24 mɛ. E ɖɔ mama mavɔ, bɛ si 23, Jérémie ɖe avi ya Mawu sin nukɔn bo ɖɔ, Aklunɔ, oui. Ils sont venus. Oui. Et ils en ont pris possession. Ah, e ɖɔ mama Jérémie jɛ avi ya Mawu ji bo ɖɔ Mawu ce, nɛ ka gbɔn, awo cɔ a ɖɔ ma xɔ gle lenkɔtɔn to lenkɔtɔn mɛ. Nyɛ ni ka xɔ gle ɔ din ɖie, e ɖie kɛntɔ lɛ ka yi gle ɔ din bo lɛlɛ do to ɔ bi ɖie. Bɔ nyɛ ze kwɛ ce ɖe asi ce a ɖo ɖu na, un ze kwɛ ce bo yi va ɖe mɛ. Din ɔ kɛntɔ ɖie wa to ɔ yi wɛ ɖie, oui. Mais ils n'ont point obéi à ta voix. Ah, ɖo tovi lɛ ɖoto gbe towe wutu ɔ, a jo to lɔ do bɔ ye wa yi to ɔ ɖo ye si din, oui. Ils n'ont point observé ta loi. Ah, sɛn ɖe a ze ɖ'ayi be ni yi sɛn ɖo to ɔ mɛ ɔ, ye sɔ yi sɛn bɛ zɔn bɔ wuvɛ wa ɖo to lɔ mɛ biɔ wɛ. Ils n'ont pas fait tout ce que tu leur avais ordonné de faire. Ah, bɔ walɔ ɖe a ɖɔ mi ni zan, bɔ nu mi zan walɔ mɔnkɔtɔn, a ɖɔ nu nyanya ɖebu kun na biɔ to mɔnkɔtɔn mɛ o, mɔ wɛ a ko dakpa do gbɔn mi ɖo Jérémie mɛ, ɖo Deutéronome 28 mɛ. A ɖɔ nu mi se tonu mi ɔ, a ɖɔ wuvɛ wɛ a, nyanya ɖe kun na biɔ to lenkɔtɔn, mi ma ka se tonu a, wuvɛ alɔ kpakpa na wa, mi se to mi nɔ gbeji nu we a, e wɛ zɔn to lenkɔtɔn wa ɖo na va sudo ɛ din, oui. Et c'est alors que tu as fait fondre sur eux tous ces malheurs. Ah, e wɛ zɔn bɔ a yi gbe ɔ wuvɛ lɔ lɛ bi wa ɖo yi jijɛ ɖo to lɔ mɛ din, oui. Voici. E ɖie. Les terrasses s'élèvent contre la ville et la menacent. Ah, e ɖie nu nyanya ɖie ci te kpanta to mitɔn din bo ɖo to mitɔn dan wɛ din ɖie, oui. La ville sera livrée entre les mains des Chaldéens. Ah, to ɖe a ka ɖo to lenkɔtɔn ɖie na jan ɖe din na jɛ kɛntɔ mitɔn sin alɔ mɛ din ɖie, oui. Vaincue par l'épée, oui, par la famine, oui, et par la peste. Bɔ kɛntɔ lɛ jawe din bɔ ye ze ahwan ci te kpo ga kpo bi xwi kpo bo na va to lɔ sudo ɖie, oui. Ce que tu as dit est arrivé. Ah, nu ɖe a ɖɔ lɛ bi ɖie wa jijɛ ɖe ɖo a ɖɔ ma se tonu a nyanya na wa jɛ wɛ. Nu a ɖɔ bi xwi ɖie wa jijɛ wɛ ɖie, oui. Et tu le vois. Hwɛ sɔ a ka mimɔ kpo nukun towe kpo wɛ. Néanmoins, Seigneur l'Éternel. Ah, amɔ Aklunɔ nu ɖe kpaca mi wɛ un ɖɔ, oui. Tu m'as dit. A ka ɖɔ nyɛ Jérémie bo ɖɔ. Achète un champ pour de l'argent, prendre des témoins. A ɖɔ ma xɔ gle ɖokpo ɖo to lɔ mɛ, bo ze kunɖetɔ ɖo te, bo xɔ gle nu kunɖetɔ ni signé wema lenkɔtɔn, bɔ e na xlɛ ɖɔ gle lɔ ce wɛ nyi. Gle ɖie ka xɔ din bɔ to bɔ gbɛtɔ ɖe ka ja to yi gbe din ɖie, oui. Et la ville est livrée entre les mains des Chaldéens. Din ɔ to ɔ ɖie kɛntɔ wa yi yɛ ɖo ganxixo lenkɔtɔn mɛ ɖie, oui. La parole de l'Éternel fut adressée à Jérémie en ces mots. Mama ma wa ɖo ɖiɖɔ nu Jérémie bo ɖɔ. Voici. E ɖie. Je suis l'Éternel, le Dieu de toute chair. Ah, nyɛ wɛ Mawu gbɛtɔ lɛ bi xwi tɔn. Il n'y a rien qui soit étonnant de ma part. Mama ma ɖɔ, Exode 14, verset 1er. Mama ma ɖɔ, etɛ wɛ ka sixu ɖo jijɛ ɖo gbɛtɔ sin gbɛzan mɛ, bo ka na hu ado nu mi? Ma ɖɔ nu mɔnkɔtɔn ɖebu kun ɖe o. Ɖo etɛ to hwenu Jérémie xɔ gle mɔnkɔtɔn, bɔ kɛntɔ to yi wɛ ɔ, mi na mɔ Jérémie biɔ etɛ mɛ? Jérémie biɔ wuvɛ ɖaxo ɖe mɛ. Alléluia. Egbe din a mɔ gbɛtɔ lɛ, e nɔ ɖɔ nu gbɛtɔ ɖɔ, nu a lɛlɛ bo lɛ yɛwesɛn biɔ agun mɛ ɔ, Mawu ɖɔ mi na ɖe gigo mitɔn xlɛ we. Hwenu gbɛtɔ biɔ agun mɛ ɔ, bɔ e ma sɔ gigo ma tɔn bo jɛ wuvɛ ɖe na mɔmɔ ji ɔ, mɛ lɛ ɖɔ e ci kɔ mɛ na gbɔ e ɖe awu ɖ'ayi. Alléluia. E nɔ si gbɛtɔ lɛ nɔ biɔ agun mɛ. Mɔ mɔ ɖɔ nu biɔ agun mɛ din ɔ, gbɛzan ce na ɖiɔ. Bɔ hwenu ɖe biɔ agun ma jɛ ɖagbe Mawu tɔn mɔ ji a, ye nɔ ɖɔ na gbɔ e ɖe awu ɖ'ayi, ɖe lɛ tin mɛ nɔ gbɔ e ɖe ɖɛ wɔ ɖ'ayi. Alléluia. Ɖo etɛ wutu? Ɖo nu ɖe ba e ɖo e mɔ a. Jérémie ɔ, nu ɖe Mawu ɖɔ n'i ɔ, e ka sa mɔ e ji a. Amɔ e kpan kɔn Mawu, Mawu wa ɖe gigo tɔn xlɛ. Ɖo etɛ nu o jijɛ bi xwi ɔ Mawu wɛ nɔ mɔ do na. Ni ɖɔ Israɛli ɔ ɖɔ ye ma ze ali ɖe biɔ gigo etɔn mɛ o, amɔ etɛ ni blo? E ɖɔ nyɛ ɖɔ mi ma ze ali ɖe o, amɔ mi ze ali ɖe ɔ, ali ɖe na kpa mi sɔ yi xu vɔvɔ kɔn, mi ze ali mɔnkɔtɔn. Alléluia. Mawu ɖesu e jlɛ ali nu ye bo ɖɔ ali ɖe mi na gbɔn ɖie. Nu mi ka gbɔn ali lɔ, mi na yi ci fitɛ? Mi na yi bloqué ci xu ɔ sin nukɔn. Nu mi ka bloqué ci xu ɔ sin nukɔn, kɛntɔ mitɔn Pharaon, nu e kpɔn mi sɛdo, e na mɔ ɖɔ nukɔn e kun sɔ ɖe o, e na mɔ ɖɔ din ɔ, mi biɔ wuvɛ mɛ. Bɔ nu mi ɖesu gbɛtɔ mi ci xu ɔ sin nukɔn, mi kpɔn nukɔn sɛ mɛ, mɔ ɖɔ nukɔn e kun sɔ ɖe o. Nu mi ka kpɔn gudo sɛdo, mi na mɔ kɛntɔ mitɔn lɔ gudo. Alléluia. Hwenɛ ye yi xu mɔnkɔtɔn sin nukɔn, a na mɔ ɖɔ ye kpɔn nukɔn sɛdo, ye mɔ ɖɔ nukɔn kun sɔ ɖe o. Amɔ hwenɛ ye kpɔn gudo sɛdo ɔ, ye mɔ ɖɔ kɛntɔ ko jawe ɖo gudo. Aleluya. Bɔ ye jɛ avi ya bo jɛ ale na ji. Mɛ wɛ zɔn bɔ ye tɔn fi mɔnkɔtɔn? Mawu ɖesu wɛ jla ali nu ye. Eyin ɖɔ nu nyanya wa ganxixo mɔnkɔtɔn mɛ ɔ, mɛ wɛ zɔn? Mawu wɛ zɔn nu nyanya wa ye gɔn. Aleluya. Eyin ɖɔ hwenɛ ye xu mɔnkɔtɔn sin nukɔn ɔ, eyin ɖɔ Mawu gbɔn ma tunwun wɛ ya, Mawu ko tunwun bo ko ɖɔ ye ɖɔ nu mi ze alɔ bo yi ɔ, kɛntɔ mitɔn lɛ na xo go mi jɛn wɛ, bɔ ye na mɔ ɖɔ mi kun sɔ nukɔn yi o. Aleluya. E xlɛ ɖɔ etɛ? E xlɛ ɖɔ nu ɖe ɖo jijɛ gbɛtɔ gbɛzan bi ɔ, Mawu wɛ mɔ do na. Mawu ɖesu wɛ jla ali nu ye, bɔ wuvɛ ka gudo jawe. Mi na mɔ ɖɔ tɛn mɔnkɔtɔn hwenɛ ye jɛ ale na ji ɖo Exode 13 mɛ, 14-13. Moïse répondit au peuple. Ɖo etɛwutu? Hwenɛ ye jɛ aci xu ɔ sin nukɔn, nukɔn ma sɔ ɖe do ɖe nu ye a. Bɔ ye kpɔn gudo, kɛntɔ jawe ɔ, Mawu ɖesu wɛ ka lɛ ali mɔnkɔtɔn bo jla ali mɔnkɔtɔn ye ɔ, ye jɛ ale na ji. Bɔ Moïse ɖɔ nu togun ɔ mɔ ɖɔ oui. Ne craignez rien. E ɖɔ mi ma ɖi xɛsi o bo. Restez en place. Mi nɔ fi e mi ɖe ɔ. Et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Bo kpɔn eyin kan tutu ɖe Mawu mitɔn na ɖe xlɛ mi ɖo egbe zangbe ɔ, oui. Car, oui, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Ɖo kɛntɔ mitɔn mɔ mi ɖe egbe lɛ ɔ, mi sɔ na mɔ kpɔn gbeɖe a. Mawu kpla ye gbɔn ali mɔnkɔtɔn, bo jlo ava kɛntɔ tɔn suɖu wɛ. Amɔ hwenɛ ɖe ɖo ma nyɔ mɛ ɔ, ye mɔ ɖɔ ye ɖe ɖo wuvɛ mɛ, ye mɔ ɖɔ Mawu ɖesu ɖo nyanya wa xa ye. Bɔ ye nɔ ɖo ale na mɔ ɖɔ etɛ, awo co yɔdo fi le a wɛ zɔn mi na ku ci fi a? Yɔdo sɔ Ejipu a wɛ ya? Ofi le sɔ le a wɛ ya? Ovi mitɔn na ku, mi ko tɔ mi na ku ci Ejipu. Aleluya. Alors que Mawu tunwun ɖɔ Mawu kpla ye gbɔn wuvɛ nɔ mɛ, bo jlo na va kɛntɔ tɔn suɖu wɛ. Ye ɖe ɖo ma nyɔ etɔn mɛ ɔ, ye mɔ ɖɔ Mawu ka nu wa do mi wɛ. Aleluya. Egbezan Mawu ɖesu nɔ yi gbe nyanya ɖe lɛ nɔ wa, bo na do hɛn nu e ko nu bo ya do mɛ na do hɛn mɔnkɔtɔn yi xwigble. Mawu nɔ yi gbe nyanya lɛ nɔ wa, bɔ e nɔ do ɖe gigo tɔn xlɛ gbɛzan mitɔn wɛ. Mi na mɔ ɖɔ hwenɛ ye ci xu mɔnkɔtɔn sin nukɔn, gbeɖegbe Mawu mavɔ e ɖe ali, bɔ ye mɔ ali bo din. Aleluya. Bɔ fi ɖe ali ma ɖe kpɔn gbeɖe, fi ali ma gbɔn kpɔn gbeɖe a, Mawu ɖe gbe xu mɔnkɔtɔn ma bɔ ye mɔ ali bo din ɖe mɛ. Gigo nu Mawu sin kɔ ji aga. E xlɛ ɖɔ etɛ? E xlɛ ɖɔ Mawu nɔ yi gbe nu wuvɛ lɛ bo nɔ wa. Bɔ hwenɛ wuvɛ mɔnkɔtɔn wa, e nɔ wa ɖe gigo tɔn xlɛ ɖo wuvɛ mɛ. E ɖɔ wuvɛ ɖe wa bǐ kpɛ nɔ hɛn winyan wa. Amɔ wuvɛ nyanya ɖe lɛ nɔ wa, bo nɔ ɖe gigo Mawu tɔn xlɛ gbɛzan mitɔn mɛ. Mawu na gɔ alɔ kpokpo mitɔn lɛ. E na sɛ kpokpo mitɔn lɛ. Bɔ ɖo nyikɔ tɔn mɛ ɔ, nyanya ɖebu Mawu na sɛ do ɔ, ɖo nyikɔ tɔn mɛ ɔ, e na hɛn gigo alɔ kpokpo mitɔn lɛ. Ɖo Jesu Klisti na tɔ sin kɔ mɛ.